Ay atmaten, ur ufiɣ ara amek ara wen-mmeslayeɣ am akken ttmeslayeɣ i yimdanen yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen. Meɛna, mmeslayeɣ-awen am yimdanen n ddunit, am wid yellan d arrac deg ubrid n Lmasiḥ. Fkiɣ-awen ayefki mačči d aɣrum, axaṭer aɣrum ur as-tezmirem ara, yerna ar tura ur as-tezmirem ara. Mazal-iken tettɛicim s lebɣi n tnefsit-nwen. Imi mazal gar-awen tismin d umčečču, tbeggnem belli mazal-iken tettɛicim s lɛeqliya-nwen, yerna tleḥḥum am yimdanen n ddunit. Mi ara yini yiwen deg-wen, nekk ddiɣ d Bulus, wayeḍ ad yini, nekk ttekkiɣ d Bulus. Yeɛni ayagi mačči d lɛeqliya n ddunit? D acu-t Abulus, d acu-t Bulus? D iqeddacen kan i ken-d-yewwin ad tamnem s Lmasiḥ. Yal yiwen deg-neɣ ixdem ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi ad t-yexdem. Nekk ẓẓiɣ imɣi, Abulus iseww-it, meɛna d Sidi Ṛebbi i t-issegman. Ihi, mačči d win iteẓẓun neɣ d win yesswayen i yesɛan azal, meɛna d Sidi Ṛebbi i yessegmuyen. Win iteẓẓun d win yesswayen ɛedlen. Mkul yiwen ad s-yerr Sidi Ṛebbi s wakken yuklal di lxedma-ines. Axaṭer aql-aɣ neddukkel d iqeddacen ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi. Kunwi d iger i ixeddem Sidi Ṛebbi, d axxam i ibennu. S ṛṛeḥma i d-yefka Sidi Ṛebbi, am umusnaw n lebni, nekk serseɣ llsas, wayeḍ yebna fell-as. Meɛna yal yiwen ilaq ad iḥader amek ara yebnu. Yiwen ur izmir ad issers llsas nniḍen deg umkan n win yersen yakan. Llsas-agi d Ɛisa Lmasiḥ. Tura nezmer ad nebnu ɣef llsas-agi, ama s ddheb, ama s lfeṭṭa, ama s yeẓra ɣlayen, ama s wesɣar, ama s usaɣur, ama s walim. Meɛna, mkul yiwen ad d-iban ccɣel-is ass n lḥisab, axaṭer mkul ccɣel ad iɛeddi di tmes. D times ara d-ibeggnen lecɣal n yal yiwen ma ṣeḥḥan neɣ ur ṣeḥḥan ara. Win yebnan ɣef llsas, ur tečči ara tmes ayen akken yebna, ad t-id-yaweḍ lxir ameqqran. Ma d win iwumi tečča tmes ayen yexdem, ad s-iruḥ lxir-is. Ma d netta, ad ittusellek, am win izegren times yemneɛ. Ur teẓrim ara belli kunwi d lǧameɛ n Sidi Ṛebbi i tellam? Ur teẓrim ara belli Ṛṛuḥ-is yezdeɣ deg-wen? Ihi, win yesseɣlin axxam n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad t-isseɣli, axaṭer axxam n Sidi Ṛebbi d imqeddes, axxam-is d kunwi. Ḥadret ad yili win ara iɣurren iman-is. Ma yella gar-awen win iḥesben iman-is d aɛeqli di ddunit-a, ilaq ad yuɣal d amehbul iwakken ad yili d aɛeqli. Axaṭer tamusni n ddunit-agi ɣer Sidi Ṛebbi d lehbala. Tira Iqedsen nnant-d, Sidi Ṛebbi itteṭṭef imusnawen di tḥila-nsen. Yura daɣen, Sidi Ṛebbi yessen ixemmimen n imusnawen, yeẓra belli d ixemmimen ur nesɛi azal. Ḥadret ad yili win ara izuxxen s yimdanen. Axaṭer kullec d ayla-nwen. Bulus, Abulus neɣ Buṭrus, ddunit, tudert, lmut, lweqt-a d lweqt i d-iteddun, kullec d ayla-nwen. Kunwi d ayla n Lmasiḥ, Lmasiḥ d ayla n Sidi Ṛebbi.